warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman. Berjumpa lagi ya sama saya dan Bagus. Kali ini saya dapat job guys. Alhamdulillah ya. Dan spotnya seperti biasa di belakang saya sangat-sangat ringan. Kali ini saya babat sendirian guys, dan mulai siang hari ini ya. Karena pagi tadi cuaca di sini musim hujan guys. Oke, langsung nggak usah lama-lama, kita gas atau review spotnya ya. Ya, ini dia penampakan spotnya guys. Sangat-sangat tipis guys. Rumput kasapan ya. Sangat tipis nih. Ini karena mau dipupuk ya. Kalau luasnya nggak terlalu luas ya, 1/4 hektar lah. Kalau kita berangkat dari pagi insya Allah biasanya selesai guys, karena tempatnya tipis, rata, dan gurih pokoknya lah. Dan gak usah berlama-lama. Buat teman-teman, salam istirahat ya di siang hari ini. Semoga yang istirahat nyaman, dan yang bekerja semoga mendapatkan keberkahan. Oke, langsung aja kita gas guys.
Ini hasilnya guys. Jadi hasilnya rumputnya sangat tipis, jadi cepat. Saya mau istirahat dulu guys. Oke, nanti lanjut lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.